Tam sanai, bui belai tam jana bengai de saka, tam saka saimanya. Amtwi hinwi hino norokno bo boro uko nok rok dalan rok tisa rok phainai po. Uko nok kupulung suitcase alna kha rok jotono dai ri phainai hwnbwla sa tala norok gwnang khana khe rang puisa khana khe amtwi rok hwnkhe amo kisa bwkha tam jana hinwi thangkha ta. Mokol yogo mokol. Bujikha da? Jephuru mano borok chaso mokol yogo. Joto borokno gwnang phainai jotono gari paikhe gari paikhe hwnkhe bo gari pai hwnjago. Bigra hwnkhe bigra hwnjago. Mase tongkhe mase hwnjago. Borok tei sajaknai kwrwi. Aborokno nugwi yang twi nukha hwnkhe waising khikorok twi flat. Yang twi khwnakhe yang twi flat di rohordi. Chwng se hamjagwi nono rwphaina bwle, he da? Nwng ano hamjagwi ano rwkhe ba ang tam nai wngna sa, ani than 20,000 nwng 1 lakh 1.5 lakh phano hamjagwi rwla, ang nai da hwno, log logi nanai sola dama se dokhugano. Bwkhe amtwi khe kok rok, amtwi satani nangkhe kisa tam jana hai bwkha. Abo twi rok sanai no, hwnkhe bo nini a nogo hai khe ma tong tong kwchangwi ma thumani, nwng le kwchangwi ma thukana, ani rijai kangsa phano nari do, hwnwi khe tam saya sa, nini kosto no bo nunu hur. Khajang tabuk tei bukchang obo hai jekunu chukya wngwi tongkha hwnkhe, kosto khe ma tong tongkha hwnkhe, ma chumya, ma kanya, ma poriya, obo hai rok wng tongkha hwnkhe, chwngno ta lachidi, kisisa call khaijabadi, chwng norokno chubana bagwi ready tongo, jephuru phano tamo bomo hai khlaiman chwng kok sapainai norok bai. Khe chwng bai kwrwngwi tongdi, chini phone number 6009036356, tei kaisa 8731090834. O number call khainwi chwng bai kwrwngdi, jekunu norokni problem no sana bagwi. Hinkhe bo haikhe no chwng koyek din swkang norok dui tin bar video nugwi tongkha, borok no chwng phai tongmano onek somoi. Hinkhe borok no chwng kisisa borok do sanya ang se rutugwi phaio, ayang twi khe rutugwi phaikhe sabo chini Tiprasa rok bomo haikhe ma tong, abono rutungna bagwi ang kuna kuna haphuru no nukha. Khe borok obo khe ma tongkha hwnkhe ang kisisa paran borokno swngkha, bobo khe ma tong, hwnkhe borok belai omo hai mohai kosto hinwi paran borok saka. Hwnkhe ang bongrok phaikha, hwnkhe borok do lachijagwi se tongo. Hwnkhe ang tok bongrok phaikha, phainai ringwi kok salaikha. Hwnkhe chwng hamjakma se borok yapharo, borok do sanya. Chwngno hai rwdi, hai rwdi hinwi borok tabuk bo sanrwkya. Lachijagwi tongo, ta taisingo bo ano sai tongo, lachikha, lachio, lachio hinwi tongo. Chwng se hamjagwi rwphaio nongno, norok do sanya le hai da. Norok chwng ma chaya, ma thuya, ma kanya, ma chumya, chwng aram khe ma tongya hinwi norok do chwngno rwdi hinwi norok sanya le. Sada san? Sanya. Nwng bo sanya na le? Yang phaisi dong, phaisi di. Norok mal le, yang phai sidi. Yang basa sidi dong. Nini bwsarokno kisa twi phaisi di. Baba yang hade. Borok sanya. Sanya phano lachijak ta koni. Chwng kwrwi, chwngno chubadi hinwi borok sanya. Sanya phano chwng se buchiwi, chwng se hamjagwi rwo, hai diba? Borok do, borok sanai, borok sanai norok do phaiya na bole. Chwng norok phai tini borok do phaiya na bole. Chwng se borokno khairogwi. Moti rongo wngkorogo, yato rogo nukha khai chwng mane maya bwkhao bwle. Eko mayani bagwi se chwng je chini chuksak kisa phano chwng nabo naitwi chubo chubatwi hinwi se chwng phaio. Acha, chini Tiprasa bai Tiprasa, tamo Jomatia bo oro do, eko Jomatia, Koloi, abo hai hinwi jat pat khangwi chubalai le oro kwbangma jaga tongo, Tripura tongo, Molsom, Molsom tongo, Kaibeng tongo, Uchoi tongo, joto tongo, joto tribe ni tongo. Oro Debbarma simiya, haini bagwi chwng o buini hai khe chwng nasikya, tamo Jomatia da, Hoda da, Wansa da, Tiprasa da, chwng a chubana phuru abo hai borok naiya. Chwng borok simi se naio. O borok kaham khe da ma tong, ma tongya, abo simi se naio. Bo ochai da, swkal kwrwng da, montro kwrwng da, abono chwng naiya. Chwng borok nukha, bo kisisa, chwng bono hamjakma rwano, chubama rwano hinwi se chwng bono hapaio. He diba? Khe norok bo ta lachidi, ang o jaga on camera sana muchungo, norok borok kaisa lachijak suka. Tai bui rohor phano naliya se hinwi tong sio. Yang phaji tisa norok hisang. Bui rohor phano tai naliya abo hai phunjak borok lachijago. Hwnkhe borok bo video sarogwi phai bong video no borok bo naina. Naina na da nai? Naikha. Naikha. Nong ro smartphone to tong? Smartphone khe phano ko paro tong khe aja aja nailaikha. Oh, ar phone naite na. Tamo hai, tamo hai rok yang tisi phaisidi. Tamo hai rok ma tong? Bomo hai to kuno hai to ma tong ya to phone niji no niji nai kisa tam jani hai rok ma tong kisa. Lasi ta? Lasi ma hai bo nai ya kiri ma hai de nai. Acha, waisa phano bahai rok saya hwnkhe khub kiribo lub lasi hai diba? Khe chwng baging tongmani tabuk khe wngliya. Nwng khe Ang khe tam sanai, bui belai tam jana bengai de saka, tam saka saimanya. Amtwi hinwi hino norokno bo boro uko nok rok dalan rok tisa rok phainai po. Uko nok. nok kupulung suitcase alna kha rok jotono dai riphainai hwnbwla sa tala norok gwnang khana khe rang puisa khana khe amtwrwk hwnkhe ang bo kisa bwkha tamjani hinwi thangkha ta. Mokol yogo mokol. Bujikha da? Jephuru mano borok chaso mokol yogo. Joto borokno gwnang phainai jotono gari paikhe gari paikhe hwnkhe bo gari pai hwnjago. Bigra hwnkhe bigra hwnjago. Mase tongkhe mase hwnjago. Borok tei sajaknai kwrwi. Aborokno nugwi yang twi nukha hwnkhe wasing khikrok twi flat. Yang twi khwnakhe yang twi flat di rohordi. Chwng se hamjagwi nono rwphaina bwle, he da? Nwng ano hamjagwi ano rwkhe ba ang tam nai wngna sa, ani than 20,000 nwng 1 lakh 1.5 lakh phano hamjagwi rwla, ang nai da hwno, log logi nanai sola dama se dokhugano. Bwkhe amtwi khe kok rok, amtwi satani nangkhe kisa tamjani hai bwkha. Abo twi rok sanai no, hwnkhe bo nini nogo haikhe ma tongthum kwchangwi ma thumani, nwng le kwchangwi ma thukana. Ani rijai kangsa phano nari do, hwnwi khe tam saya sa. Ni kosto no bo nuhur, abo khe nuhur glak. Nwng tabo aram khe ma thunai kha, ma chanai kha. Agi rijai kangsa tongmani tabo rijai kangnwi wngano, rijai kangnwi tongma kangtham wngano. Obono bo kiri hokha ta, tabole aram khe ma thunai kha. Ahai ta muchungmani. Bwkha sitra sijakmani jabo. Ekdom bwkha sitra hai diba. Bwkha sitra sijakmani la. Nono go tilpar rok khungwi nai gunda rok swngwi nai haino thampui warjagwi malaria rok manjak thwikha hwnkhe aram wngjaknai the borok. Nono khe tam sa, bwda bengai. Bobo company thangwi ang to. Ang khe to, ang khe to bengai ya, mane chwng je samani khe bono no sawi na, bo khna na, ang khe to sob somoi nogo tongmaya bwla, aswk ang khe khna thaya ta. Acha, nwng khe tang company thang hinja? Ang khe tin thali norok phainai sago no. Oh, ang la tang laijagwi thang hinja. Are hwnkha hwnkhe, je kono hwnkha hwnkhe ano sahor di. Ang bono dadak sijak swngano nwng tam wngjak. Chwngbo sorkarni budget khlai de nono rwphaiba. Bini ration card ni mairum tani chwng bono rwphaiba. Chwng je hamjakma 5 taka 10 taka phano rwphaimani abo do chini pocket khoros se chwng rwphaiba. Ani niro, nini ro phai tongphaimani. Wngya wngya phano 3 din up down khlai. 1000 romkha hwnkhe nani do 3000 thang tongo. Thok khoros bai le bad siko, hajra do abo bad. Thok khoros se bad siko, ang tini bazar tongo, ang thangya khe nini pai tong. Ang ta mansa. Ang hamjak bagwi norokno rwna muchungwi phainai bwle borok bo tini. Bo wngkha jotono chakri khai tongbai, baksa chakri khai tongbai. Borok khe office yakarwi phaimani borok khe tam lab nono rwui. Ma kaisa hamjakma se chubamani. Khe tak madam song kisa kok salai sini bongro chwng chwraini ri kanmung chumung yang kisa phunuk sidi. Yang kisa bai sidi kisa. Chwng ko. Tam tam tubukha sai khwna do. Chwng belekeng tubukha. Belekeng ni cover. Tai komol. Kobong gilap. Hinkhe bisina chador. Hinkhe mairung, chwrairokni kamchwlwi, rignai, abo tubukha ta chwng. Gonji rok chwrairokni, aborok chwng tubukha ta pant rok, chwrairok bo nukma ba YouTube o. Chwng oro phaimani borokno chubana hinwi phaima hinkhe, ang khe khat sakao tusut bobwi komol chumui suru se asi yokya, tai kaisa komol se chumui ma thu. Abo bagwi tini borokni o khoborno khwnaui ang belai khe kha khamkha, kha yokkha. Ang omo swkhe thwi se ang le aswk khe kwchangwi tongo hinkhe borok tamo wngkhwna hwnwi nai uansugwi ang tini borokno chubana hwnwi phaikha ta. Komol kangsa phano rwiyano, chini je parimani center ni rwilaiano hwnwi chwng kok chaplaiwi phaikha ta. Da. Hwnkhe chwng kisa rwi pailaigra tabuk. Hai da, yaphar pailaigra tarpore je kok san tongmani salai ta boroni phaikha bai khe wngkha. O rang rok boroni buindo segwi de twi phai de pai rw phaikha aborok chwng salai ta last o hai da. Hadi, yang phaisidi. Yang phai, tini khe ma phaini hai si. Haidi, norok obo na phai mana phaidi. Hai ta lasidi. Nwng lasi khang khe chwng nong ro tei phaiglak. Phaidi. I komti se ujun da cha nailaini se. Phaidi, ujun da cha se nailaini. Iri se. Phaidi. Omti rok sobo an dol mangsa phare. Phaidi, an dol mangsa bo. Phaidi, man kaki song, pi song mangse. Phaidi. Phaidi ta lasidi. Omte rong da lasi tong. Oro bo khulogwi nai de sito oro. Acha. Da, kan de. Tong bai yene. Omorok bebak no gusti mangsi. Chalasi do. Kanwi nagardi, kanwi. Borom chwrai ni hwnkhe chwng puila YouTube rok bo chwrai rok no nukraliya hothat khe khna kha. Hwnkhe khnamani bisingo no chwng je ani buini golo tamo ani bwkha hwnkhe ekdom hai khairokmani mokolni muktwi se phai tong si hwnkhe ba bo chwrai rok no nukya ba je kotor ni sini besibak tubujak si abo hai ta. Abo si. Da. Chumui nai legi ta puila do. Do chumui naila? Tongo oro. Thana pore sir len ta. Bo khai bini bupha kani mani. Kan phung si ta tini ba. Borok bwkha nungul dogol kande. Hai borok no bwkha ham. Borok bo bumchai khe ni din tuban. Kani tongo. Noron kandi ta. O kanma rong kisa si do kanma rong. Kheri nai kande. Do kan phung si da haino. Isi ta kan phung nor chum phung ne. Saka tei chum phung do. Do kan nai gede. Bun da ta. Bui hamjak re ma rong tam lai sine tong. Ano le mas ma kan jana rupani kere tap su jora. Chwng tai bai se pro rupani. Hala. Ano rupa khe ang bai se no ha sali khulumkha. Ang nai de suru sur mo. Kande de lenta. Chwng do chwng phwrwng di. Photo bui tong nang do. Na naithok. Tamai mwchang hai ta. Mokhai muti rok kan nai si. Kani jama na. Aswk liya chwng tabuk video. Iko, ujung tak na le. Acha. Yaphar bai sini bono kasang ang sege. Tong do. Sanai sita. Nor yang basa basi dingke. Yang go. Nor yang, yang. Yang basa basi do jotono pal khe nor bang thang sidi bong bwskango. Aro tong di, aro tong do noro. Nwng phai bwskango. Ani yago. Nini roko to phike na de. Nini roko to na de. Yabo. Hingke ang kisa koina muchung sinai borokno yapharna bagwi. Madam no puila phaisidi. Abo nwng bono yaphar phaidi. Nwng bono yaphar phaisidi. Cha, hingke abo khe, madam, hingke abo sabono yapharna muchung yaphar sidi. Bini amon de. Hingke do. Nwng hai ta yaphari. Do. Do. Tongkha do. Obo san banta. Buman banta, hingke buman yaphar di, buman je buman banta, buman yaphar do. Om sabon banta, nwng yapharjak bwlwi na? Line thanglain do. To ang kaisa kaisa khe yapharan do. Ang kaisa khe, nwng yapharjak dang khumo? Nwng tabuk thangsi do, om san bagwi to mani. Chwraini bagwi. Ready. Hingke om san bagwi? Buma, buma no rwsidi nwng. Nwng buma no yaphar sidi do. Kolok khe yaphar di. Buinung nujak. Hingke abo nwng thang sidi. Abo sabni banta. Buman banta. Buman o rwsidi. Hingke sir obo sabni banta nagidi. Buma, buma, buma wngnai khe. Buma no rwsidi hingke yang twi phaisidi do. Bumani soman siba. Oro ni khe, buma. Obo khe sabni banta. Bumani. Buman da. Bumani ya, chwrai kani ma. Chwrai kani ma. Chwrai ni rwsidi hingke. Hingke buma, nwng buma no rwsidi. Acha, abo khe do. Bumani. Abo tamo. Abo khe kobong gilap. Nor number kha. Ti, kobong gilap sa. Abo khe san banta. Ha? Nwng rwdi. Abo samni banta, samno rwdi. Rwdi. Omo ki ma tong khe se chubalai he da. Buile kase kena nangna se pailiya. Sir omo ri diba. Nini bag bang tong sino. Bo khe beng ani se pailiya, bo khe hamjak laimani baglai se pailiya he da. Om sabni. Paina na khela, thik to. Madam om san banta. Chwraini. Nam san banta. Haike, haike naigidi. Phologoi ridi, phologoi. Chwraini dokrani. Ab sani he nar risidi. Wow. Bin babun banta. Ab nar risidi. Wai sina minister ni rwma sikir di. Haike phiyalwi chumri samrai. Bogwi ridi. Bangra bogwi ridi. Chajai rok tang bai do, chwng obo khe kangsa kangsa rwma rok. Tabo khe koita sok khe abo simsi. Baksa nai tongnai rok baksa chajai phungna tongo. Abtwi rok. Abo san banta. Chwla bo chumui mano rwdi chwla no. Narok. Borok no kaisa bo tamo de, borok. Samni jono. Ibono rwsidi. Samari khe yang phadi tei. Dir, dir, dir. Is tong khu. Mulai rwkhe bo tagai ja bu tong sini. Buya. Je kwrwi khogwi twlang muchung twla hai da. Nai hai rw rw nai khe. Yang phachidi. Abo tamo? Abo khe bongno sap chumri bai sidi. Ang khe check khai tei ang kaisa chakma da manna hwnwi se ang khe check khai tong do. Abo norok rw phaisidi. Yang phaisidi hwnkhe tei sabo tongkha. Bojen. Abo san banta. Wow, phaidi, chwla phaisidi. Chwla phaisidi. Bini babu no rwdi. Abo madam rwja phaisidi. Sunani sapan khe tam rwya norok. Sapan ang ulo rw phaino. O ma, kalaikha. Kwtal, kwtal. Oi, o ma. Yang kalaikha do. Hey, madam, ready ba, jan kaisa. Oh, mo madam chumar rwsinai he. Saya, wow. Abo kang bwswk oro? Kangnwi. Kangnwi? Jono kaksa na sidi. Khakjak ya. Khakjak ya na? Oh, khe hin nok dolan ri sidi hi. Kwthang tongkhe moro sok pai khe tei se phano. Tam rai tu biya ba. Do borong dalai si tongo borthi bai. Oke, bed ka, ko bisna ka. Kabo khe norok. Iko sir bai madam thang sidi hi. Norok kwnwi thang sidi hi. Nong yak da chak na gina. Manwi kaisa phano tak khiklai khe do. Nong yagon ma tonmani kaisa phano hautar di. Ayang kuchuk sakani rwphuru khe yak sa khe se rwphu, abono chwng tini proman khailaiano. Bor tini sa pa paikho. Obo rwdi ba. Bor tini tangka painai legen ta. Bini sabya chakna. Di buphano rwdi, buphano. Bupha bai, bupha rom hode. Bupha rom hode. Rom. Abo khe? Bu aro thaisa bo risi. Norok twi tongma de. Norok twi da ma nagina nong no tini bui hamjak rwphai mani. Yago pada pairi. Oh, kintu kuchuk sakani se. Chwng ya. Chwng bo borok rima. Ayang kuchuk sakani. Kuchuk sakani. Nar twi tong do. Yak rwbai phan twi tong de. Twi tong de. Ta yak rwbai de do. Ayang kuchuk sakani do puro khe nukhung sisi khe chiro po hin twi tong de. Twi pai hi. Aro rwdi. Ang bo. Mau suna rok sapan painani bagwi kisa rwnai kha orono. Phat phat yaphar bai kang bo. Ta yak ko hakin ti tongo de. Ulo norok dai ton di. Hakin ti ta khai ko ta yak ko do. Hakin tongo de, hakin tongo kisa ke de. Kuchuk saka ni rwphuru hwnkha khe nukhung khunchili sisigwi se rwphu. Nwng yasi yasak bai glak. O bai khlaino borokno bwskango rwphaikha tei bwskango phainai kho. Ang norokno tei sab sab phainai sai khna rwano. Hwnkhe tabuk rwjaknai je tei tongkho. Iko bo khai chwng sapan rokni bo tubui maya ni sapan ni. Abo akin rwjak de. Ta biyang tiya sangni se sadi. Hwnkhe norok khai bo khai kwtwi chwng dukan bo malai buliya do. Kwtwi rok ma muliya mono norok chalai di do nini. Ang nasi sidi kisa do nini photo kisa narsi bung sai khna sidi. Aroti. Aroti. Koloi. He, Debbarma no wngkho. Do, do, do. Ni abo salai ni phulo. Hwnkhe, tei pai bikhe na, o bag da chwng da twlangnai, bong da twlangna. O bag norok da twlangna. Borong se se ko. Obo ulo norok wngkho thaplong dai chalai di. Aluk rok. Iko borok pai wngwi yakar se mari sio. Hwnkhe chwng kok salai sinai, obo painai. Teibo kok tongkho kwbangma. Norok. Nogo phone dairi sidi. Nogo dairi sidi ta. Acha, hwnkhe yang phaibai sidi jotono. Oro rungwi rwbai sinai borokno. Bong mane. Do tongo sing to yang phaisidi kok salai sini ta. Hwnkhe ang on camera no kaisa ma swngra sinai. Bini bwsajwkno o bwsla norok hostel o rwna hwnwi sa yang phaisidi kisa. Ni ar tong do. Obono do hostel o rwna hwnwi norok saklaikha, adina ani sai rokha. O bwrwino khe tini phungo ano call khaikha. Khoroksa borokni English medium 12 jora school tong ta, nijini, niji khulokmani, bo khe malik ta, school ni malik. Khe bo ano phone khlaikha, o bwrwi bwsano bo pura class 12 jora, college jora free porinani hwnwi sahoro. Norok muchung kha hwnkhe a bini school o tunwi ri mano hai ta, hwnkhe bo phai kha hwnkhe norok jodi i hwnkhe bo nong ro direct phainai, malai phainai. Hwnkhe bo school o norok tunwi nai, bo school malik sabo aborok bebak inquiry khaibai, thik khaibai nai, norok gosi kha hwnkhe free pori ri mano hai ta. Khe norok khe abo free porina da nini bwsajwkno na norok logi tongnai. Hostel o tongwi pori ri mano. Pura free chana nwngna dress teres bebak bo twi bai sinai nijini bwsa hai khe tongnai. Nong bwsano haibini bo twlangya ta free pori kha hai ta. Abo norok kok horo kok salainai ano sahor di. Hwnkhe bo ano tini horo call khai phinai. Hwnkhe norok tini horni bisingno norok da porinai free jaga da porinai English medium kintu. Hwnkhe Bangla medium o bo porina khe pori mano, aro bo bini school tongo, Bangla medium o bo bini tongo. Hwnkhe hostel hwnkhe bini tongwi ma porisinai ta. Hostel o tongwi tei Bangla medium o pori mano. Abo subject tongo, English o tongo. Hwnkhe abo swk jora subida nong thani phai sok paikha. Kisisa nukjakma bai. Hwnkhe o video khlaiya sini swkang khe nongno kebo siniya. Kebo nongno 5 taka 10 taka bo rwphainai kwrwi norok bukhuk bai sakha. Hwnkhe oboni bwskango bo teibo tongkho, kok rwjak da tongkho, phaikha hwnkhe to teibo sok painai. Hwnkhe norok le bwskango le da lachi nokho. Bui hinkhe hwnkhe naliya da hin tongkha. Bui hamjagwi rwphaikha hwnkhe nana da naya da norok sajidi. Nao. Nai. Bui. Baksa baksa bui jesphano chirikhogwi tongdi. Maya 10 taka phano kase nwng lama gana lama o kwbangma chirikhogwi tongnai rok tongo. Ang ma chaya ma nwngya. Rina hwnwi thangmani borok khe masa maya masa. Baksa baksa khe masa maya. Uskango borok rwna hwnwi ne phungni thik nongkhor laimani khoroksa borokno. Rang, mai, bosta, kwbangma chumjaknai, kanjaknai, rang bai, tang bai, doctor soho naina hinwi thangma se. A borok masa malaiya. 4 ghonta, 5 ghonta nasing laikha, hai phano se bono rwna muchung phano se baksa baksa khe maya. Baksa baksa khe ano rwdi, ano rwdi, ano rwdi hinwi chirikhok tongbo maya. Nwng nokha juru juru si ma rwphaio. Khe sar dos kango kharwi tongo yango. Bini nogo phaidi himani ang phaimani phaidi himani phaina soya. Jurui si ma rwphaio. Obo chwng rwphaiya chini saka twi chini bising twi khlaina ayang Isor rwi tongo norokno. Obo si. Norok hamari no yachak di, jesa phano phaikha hwnkhe narak di. Buidi nokno hamjagwi se rwphai bwle. Nongno rang rwkha hwnkhe nong jaga no chwngno ma rwna hinwi na phaiya buido saphaiya bwle na. Ma hamjagwi se rwphai. Hani bagwi norok ta lachi di, bui jesphano hwntwng. Buya bo kena nangnani. Khe madam to kisa sai khna rwgadi. Tini no aswk kwbangma budget sokphaimani abo bahai khe wnglaikha. Kwthang Kaitorno hambai. Tini o jorao chwng o parao o nogo phai sokphaimani chwng Kaitorni jarai se hinwi uansogo. Bahai khe chwng o barja khailaikha hwnkhe chwng Kaitor bai saklaijakmani tongo, norok kwrwirokno chubadi hinwi. Hinkhe chwng obono center hoite chwng meeting khaiwi chwng target khailaikha. Chwng bwswk jora tei chubai mano, samno chubai mano, chwng amo hai target khaiwi chwng tini oro chini je center ni parimani chwng phaiwi borokno chuba phaikha ta. Chini center ni mung hwnkhe Ephphatha Prayer Healing Center ta. Aswkno hambai. Acha, bumung kisa sarisidi madam ni. Oh, ani bumung hwnkhe Monjurani Debbarma, Jompui Bidi Bazar, Krishna Kamal Para, chini PS hwnkhe Sangkuma. Jompui. Hwnkhe o je tini mairung rang hwnkhe tabuk chumjanai kanjanai khe obo norok jotono dol khe norok center ni hoite jono kisa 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 khe rwlainai borokno chuba phaikha ta. Chini center ni hoite chwng meeting khailaiwi sabo tamo rwi manai, sabo tamo rohorwi manai hwnwi hwnkhe je jani rohormani no chwng tini oro rwphaikha ta borokni bagwi hwnwi. Aswkno hambai. Khajang takhuk tei bukhuk borok o jaga 2006 ni theke tangkhamu. 2006 ni theke. Bongni abo ayang Bidi Bazar bwkhang Ephphatha Prayer Healing Center hinwi borokni kaisa kholokjak tongo 2006 ni theke. Sudu kaham simi khlaio, buini ro naiya. Sudu kaham simi khlai, buini bagwi simi rwo. Iko borok tabuk oro rwphaimani kunu phano maya, tamo mana tong ba na? Oro rwphaimani norok kunu jaga rogo rang da man? Chwng kunu jaga rogo rang maya, chini center ni hoite no chwng donation rok, 110 rok, abo hai khe chini center ni member rok hoite chwng chuba laiwi se chwng obo rwphaio. Khe bo haino borok ma chaya, ma nwngya, ma kanya, kebo rugi bo surio borok, je kunu rugi, swngcharo je rugi tongmani abotwi rokno surio borok, hwnkhe rang rwi chubao, kwbangma jaga thango, omo hai khe wngkha kanmung chumung chamung nwngmung bai khlai borok chubaui tongo. 2006 ni theke tabuk jora borok a samungno continue khlaino tongo. Hwnkhe omo se swkang tangwi nukjakya hinwi hwnkha hwnkhe borok omo se swkang media o twi ya, ang se borokni logi rwktharwi phai norokno samung kaham no ang kisa buino phunukna muchungo hinwi se ang se rwktharwi phaio. Hwnkhe borok obo se swkang kwbangma samung kaham khlai tongo. Hwnkhe aborokno hwnkha khe tisajakya ba chwng nuklaiya, hai diba? Hwnkhe sir kisa tamo sana muchung sakha do. Omo hai khe chubai norok dol dol khe chubalai bomo hai rok bwkha rok ma tong. Kwthang Kaitorno hambai, chini dopha kwmajak, basijak, khibijak. Abagwino chwng Kaitor bo obo hai kheno nangjago. Bebak chini dopha ma chaya ma nwngya birman wngwi ha tongtwtwi ha kwrwi wngwi tongmani. Abono no chwng hani nokphang, nokni nokphang, ri chum kwrwi, ri chum manthwng, chamung manthwng chwng tal brumno chwng fasting bo tongwi surilaio, chini dophano mukto khaithwng. Omo hai khe chwng mas brum brumno surilaio, ubas tongwi, hakhe chini dophano mukto khaisithwng. Protek 1 tarigo 24 ghonta chwng ubas tonglaio. Omo hai khe chwng, omo hai kheno borokno bo nugwi YouTube o chwng borokni bagwi kha dukhu nangkha, borokno chini kha kuphurni mari kaisa yapharna muchungma bagwi chwng tini chini Ephphatha Prayer Healing Center ni wngwi chwng jotono phaiwi joto jani ja chukmani ja chwng yaphar laikha. Bumung kisa sir, sir. Reverend Dilip Debbarma. Khe chwng kisa record narwk sini yang tikhe bumung tei bo para ni kisa sir sidi. Ani bumung ba Robi Lokhi. Robi Lokhi khe chini para hwnkhe Tingoria para. Tingoria. Norok khe? Hambai. Kwthang Kaitorno. Ani bumung khe Jonokorani Jamatia tei Tingoria parani. Tingoria. Norok khe? Ani mung khe Sabitri Debbarma. Ani para hwnkhe Joydas para. Joydas para. Alka alka para do. Kwthang Kaitorno hambai. Chini para hwnkhe Tingoria para. Bumung? Pusporani Jamatia. Nwng khe? Kwthang Kaitorno belai hambai ma rwo. O Takdipor jorao. Chini para hwnkhe no Tingoria para, ani bumung hwnkhe no Lolita Jamatia. Nwng khe? Ang khe Sidai Mohanpur, chini amo wngkha Belmura hwnjago. Sidai Mohanpur ni bumung ani khe Aroti. Acha. Khe nwng khe? Ang hwnkhe Khumtia, Agi to para kwcham tongmani ta khe Khumtia tongo, hwnkhe chini ponchayat hwnkhe Bigur Molsom ponchayat. Joni twi ang phaikha chini ephata ni twi khe oro yaphana hwnwi, hwnkhe ani mung hwnkhe Sobita, ang tabuk Khumtia o tongo. Hwnkhe yang kisa chwng, yang go, hwnkhe sir dok kisa bumung sarikha di, bumung. Ani bumung khe Poddomoni Jamatia, ang khe Ephata Prayer Healing Center ni deacon tongmani, hwnkhe chini para hwnkhe Tingoria para. Hwnkhe norok khe? Hambai. Ani bumung khe Brojin Debbarma, hwnkhe para khe Lalit Mohan para, tei ang oro kwrwngmani hwnkhe 2023 ni theke kwrwngjak, bisa kakha, ang hamyaknai kwlaiwi sokpai oro hammani. Acha, tamo rugi nwng oro hammani? Appendix bohokni rugi. Bohokni rugi. Acha, obo khe hamjak tei kwbangma tongo. Hwnkhe do nwng bumung kisa sari sidi, nwng onek nukya balokha, ang phai brum borok kharjak lachio hwnwi. Bumung kisa sari sidi do. Bumung Rezia. Rezia? Jamatia. Rezia Debbarma. Acha. Yang phai sidi. Nini bumung sari sidi. Arbas Debbarma. Ha? Arbas Debbarma. Acha. Hwnkhe nwng khe o nono school porina hwnma jaga thana da sa? Nono free rogo school kaham rogo pori khe English rogo nwng porina da? Poriya. Abo ulo buma bosong bai salai si dwng. Khe khajang dak tei bwsong obai khlai no tongthogo. Buino ma chuba khang khe, buino charwi man khe, buino kharwi man khang khe. Obo hai chubanai rok onek bwkha khom khom ma tongthogo. Kunu phano manya phano bwkha khe tongthogo. Bomo hai rok buino chubawi bomo hai bwkha rok ma tong. Kwthang Kaitorno hambai, chwng buino ma chubamani hinkhe ani belai kha tongthogo, belai khe ang kha hamjago, belai khe tongthokjago, tamni bagwi khe Subrai Jisu Khristoni mung bai belai belai khe ang kha tongthogo, hamjago, omtwi rokno ma chubakha hinkhe. Ang kaisa kok sana naima khe hai se, chini center hinkhe chwng 2006 ni simi no chwng aro healing khaio, healing khai phuru mane aro rugi thangkha hinkhe swnamnai swnamya Kaitor se, ang le manja jaya. Kaitor se swnamnai. Tangkhe 2006 ni simi no swnamwi le phaio Kaitor. Aro healing center choli phaio ta. Tak bo choli tongo. Tak hwnkhe chini center o rugi 10 dugani 20 jona tongo. Tabuk hwnkhe. Aro hamya rok tei na? Hamya rok, rugi rok. Chwng joto rugi no yachago, hai phano swnamnai Kaitor se. Kaitorni uporoi ta. Kaitor se swnamnai. Ang le manja jaya borok munuisu. Tangkhe Kaitor je dagimani no ang healing khai suri tongo ta. Center o aswkno hambai. Belai kheno hambai. Hwnkhe bwskango chwng thaklai glak thwiyasak jora chubalai tonglai ta. Manphuru manano tongphuru khe chubao tongya kwrwi phuru khe bo bathagwi tongo hai da. Hwnkhe chini Chini takhuk media no bo hambai, bo obo hai khe YouTube o rwui je chwng sai se manglak khamu nwng rwya hwnkhe, nwng omo hai khe rwui phunugwi omo hai khe chubai man phaimani bagwi hambai. Belai kheno hambai. Ang bo phiya tongkhe do buphang buja thung kona kona habwi nai bahai ma tong chini Tiprasa rok hai da. Abo hai je kunu jati phano tong thung chini Tripura o habwi nai kona kona. Tei nong onyo jaga para siniya para rogo habwi thang phano ang ta budi nong para rogo tamo sabo choli tong bahai choli tong abo rok se naitukna bagwi thangnai. Khe baksa baksa tangther pherena sijak chini para rogo phai hinwi. Tabuk sini narwkbai da no kaham khe ang phai tongo kwbangma map khaijak Tripura o koita para tong, koita district tong, bo para o theke chengnai abo khe list khlainai ang para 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 hapnani bagwi chesta khlai tongo. Bo jaga bahai choli tongo obo nang nainai. Khe phiya tongkhe norokno phunuknai. Khe tinini bagwi aswk nai sinai jotono hambai.